Siyanamukela Avalanche of Grace, gama lami nje uthenjiwe emolweni. Size nelizwi lenkothazo namhlanje njengoba sifunda incwadi ye-Exodus. Kwincwadi ye-Exodus isibonisa uthando lukaYehova, isibonisa ukuthembeka kwakhe, ekhulula abantwana bakhe kwisandla sikaFaro. Isibonisa iinceba zakhe ezimingona phakade eze enosizi ngabantwana bakhe ezexolela ntsho noFaro. Isibonisa uthando lwakhe ebantwaneni bakhe abaseGoshini. UYehova uyasithanda, masomelele, masikhuthale, makholwa. Izo-encourage the believers uba mazazi uba zithandaza uThixo ophilayo. Andikhathanga noba intaba enjani engavumiyo noshukuma empilweni yakho, yomelela namhlanje, yomelela, ukhuthale, usoloko ngalo lonke ixesha uzidibanisa noYehova ngomthandazo nofunda ilizwi lakhe. Lo Yehova okwazileyo ukulwela nokukhulula amaSirayeli kwincwadi ye-Exodus, nawe kuloo bondage, kweso silingo, kuloo ntaba uzawusikhulula nathi, akahlulwa. Ibe into xa esithembise yona, usithembisile. I-covenant esinayo kuye naye uyayigcina. Uthembekile thina sesingathembekanga kuye. Yomelela namhlanje, yomelela. Ndizophakamisa ukholo lwakho, ndizophakamisa ukholo lwakho. Ngithi umthembe ngamaxesha onke, umthembe, umphakamise konjalo nje, uqhayise ngayo. Enkosi kakhulu, sikuthanda kakhulu. Jesus loves you more.